nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Maanga Inussiimmut Nuummi timersortarfissuarmi nunatsinni immaqa timersortarfiit annersaat anginersaanut isiginnaarluarisi. Maanna isiginnaagassagut aamma nalunaarutigilaassavara isiginnaartunut pilersaarutigut allanngornikuupput tassa arnat unamminerit marluk malinnaaffigisussaagaluarpagut tallimanut arfineq-marlunullu kisianni angutini unammineq pissartanngorniutivinnissamut ima unamminerat sakkortutigivoq. Angutit malinnaaffigisariaqarlutigit massakkut unamminissaq una KTV kiisalu TVK aalajangiisuusussaavoq aamma kikkut finalimut angunnissaannut tullialu aamma GSS hold 1 AVE-lu aamma taakku aalajangiisuupput kiisalu aamma kampi kingullerpaaq nalunaaqutaq arfineq-marlunut ingerlanneqartussaq KTV GSS 2-lu aamma taanna aalajangiisuussalluni. Tassa tamarmik unamminerit pingaaruteqartorujussuummata arnat puiunngilagut qiviallakaalaarumaarpagut qassit qassissanersut. Stiffi pissanganartorujorujussuarmik inissisimapput. Tassa taamaappoq. Aamma uanga ulloq manna qilanaaralugu ornissimavara ullaaq iterama suliartoreerlunga massakkut kingumut oqaloqataaqinnissara piareerfigalugu aallartinnialerpugut. Una oqaatigilaassavara aamma arnat taakkua finalertussat naneqasereersimammata. Suu tassa arnani klubbit sisamat peqataapput kikkut bronzennanniutissanersoq aqagu kiisalu kikkut finalissanersut tassa nassaarineqareernikuupput tassa PVN Nuumminngaanneersut TVK Tasiilaminngaanneersut bronzennanniutissapput aqagu finalemilu Maniitsormiut AVE kiisalu Kangaamiormiut KTVE naapittussaallutik. Taamaammat taakkua inissereernikuupput kisianni ukua angutit unammineq kingulliup tungaanut aalajangerneqassaaq. Taava atagu ukua unammisussat atii qiviariarutsigit. TVK-mi arsartuussapput Julian Napaattooq, Julian Papi Kofoed, Viggo Høy, Joshua Jørgensen, Sulut Josvasen, Ras Abelsen, Akkajuk Matthæussen, Hans Mikaelsen, Jeppe Hugo, kiisalu Hans Miki Geisler taanna sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq. Arsarneq aallartinneqangajalippoq KTVE-milu arsartuussapput Jens Jørgen Petersen, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, Barnabas Kreutzmann, Ulloriaq Berthelsen, Sulut Petrussen, Rafael Rosing, Jaguar Thomassen, Henrik Martinsen, kiisalu sungiusaasuutigaluni arsartuusoq Mika Olsen. Tassa pissanganarpoq ullaaq tungaanut tusarnaarassi Mikap oqaatigisaa arsarnerup iluani ataqatigiilluarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Taakkulu ukua unammisussanik tassa taakkunani takussavarput kikkut piareersarluarnerusimanersut. Unamminermi aqutsisussapput dommeri siulleq Pernille Rosing Olsen kiisalu dommeri aappaa Jonas Meinke. Taakkuupput uani unamminermi oqartussaaqataanerpaasut. Taamaappoq. Arsaq KTVE-p tunioraasuisa Ilannguaq Petrussenip aallartippaa. Aamma ingerlaannaq pointinnangajaapput kisianni KTVE aamma piareersimalluarput Ulloriaq Berthelsenip arsaq anisiinnarlugu. Taamaalilluni maanna TVK Tasiilaminngaanneersoq pointinnapput. Tassa aallartinneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu. Nummer 2-mi kiatilik Julian Papi Kofoed. Aallartinnissaminut piareerpoq. Jaakkuaqqap Thomassenip nitsi eqquinnarlugit qulaatinngitsoorpaa taamaalillunilu TVK 2-0-imik siuarput. KTV suli pointinnanngitsut. Marloriarluni arsaq attorneqarsimasoq Pernille Rosing Olsen dommeriusoq. Naliliimmat KTVE pointinnappoq. Takannalu arsarluartartut ilaat Peter Rosing. Arsamik aallartitsivoq aamma kusanavissumik. Ilannguaq. Jakuaq. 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 Atorfallalluinnangajavillugu. Aamma oqaloqatiginngitsoorput illuatungaani pointi isaasalerlugu akikitsoq pissarsiarivaat. Aajuna takussavarput. Julian Papi Kofoed inoqanngitsumuinnarpaa. Nummer 6 piareerinngitsoorluni. Ulloriaq Berthelsen. Pointinnatsitsivoq. Kangaamiormiunut namminerlu aamma arsaq aallartissavaa. Massakkullu tassa 3-2 TVK-mut. Kumukassanerpa naamik. Qulaatinngitsoorpaa. 3-3. Sanganat Jakuaq, Ulloriaq Berthelsen. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Illuatungaani tiguaat. Joshua Jørgensen aamma ajunngivissumik. Joshua tassa torrallaasarami. Tassa ippassaq neriorsuinikuugama oqaatigeqqilaassavara soorlu nasaqarnersoq paaserusunnikuullugu, tassa oqaatigivaa nujaarunnersaqarami. Aamma paasinarpoq. Taava aamma oqaatigalugu aatsaat TVK-mi klubbeqarluni siornatigut PVN-imi unammisartuusimalluni. Nummer 1-imi kiatilik Jens Jørgen Petersen arsamik. Nuummiittut kajumissaarusunnarput assut ukua unamminerit tamarmik aalajangiisuusussaammata volleyballimi soqutigisallit Inussivimut tikilluaqqusaagutsoorpoq, iserneq akeqanngilaq. Aajuna Jakuaq Thomassen. Illuatungaani Joshua Jørgensen. Assersuisut naamik. Animmat KTVI pointinnappoq. Takanna Julian Papi Kofoed dommerit aalajangiineranut assortuilaaraluarpoq, tassa taanna ullaaq aamma eqqartugarput dommerinut saattarneq. Joshua sakkortujaamik kisianni Nitsi. Eqquinnarlugu. 6-4. Kangaamiormiunut aasiit illersuisoqarlualaavipput Inussivimmi. Qiimmariserivillutik. Suu. Suu. Tassa taamaappoq. Peter Rosing. Jakuaq. Aamma Jakuaqallu. Assersuisuttoriarlugu anivoq. 7-4. Sakkortuumik patikkamiuk. Maani malinnaasunut oqaatigissavarput angutini unamminerit tamarluinnarmik aalajangiisuusussaammata tamaasa malinnaaffigissavagut. Tallimanut arfineq-marlunulluarneq unamminerat qiviallattaarumaarpagut. Kisianni pingaarnertut angutit unamminerit malinnaaffigalugit. Aajuna aamma 8-4. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsinissaminnut piareerpoq. Tassa kusanaq aallartitaa. Ai. Aamma sakkortunaarlugu. Titarnermut tukkami. Naamik, Nitsi attorneqarsimammata. Nitsi attorneqarsimammata. Okay. Titarnermut sorivikkaluarpoq ajunngilaq. Jens Jørgen Petersenip aallartitani takanna mamanaaqqavai. Hej. Aamma misiliqippoq. Joshua Jørgensen asserneqarpoq Ilannguaq Petrussenimit aamma misileeqqilluni. Torrallavik. Peter Rosing sakkortujaamik arsarli. Attorneqarsimavoq. Jens Jørgen takanna. Savertarnini iluatseqattaarpai. Aamma una. Aamma iluatsillugu. 11-4. Torrallaqqinnaarlugu aamma tassani nakkartippaa. Pissanganarserijullutik aallartipput. Tassa KTVI finalimut chanceqarluassaguni una unammineq ajugaasariaqarpaa. Tassa taamaappoq. Massakkullu. Aana, Ilannguaq. Assersuisoq naamik arsaanivoq. Massakkulli pointit 11-5. Takusinnaavarput. Tuulut Petrussenip sakkortunaaramiuk. KTVI aallartilluarnini illersuttariaqassavaa. Assa. Torrallaavillugu patippaa. Suulut Josefsen. Aana. Arfaatsinnaan takussavarput. 6-11. Assorsuaq blokeriillaqqittarput. Suu. Sakkortuumik. Ai. 7-11. Siuarlualaavikkaluarami KTV nikingassutit sisamaananngorput. Josva Jørgensen. Aallartitsilluaavit kisianni illuatungaani. Illuatungaani Jaguar Thomassen. Arsaq inissilluavillugu. Namminerlu aamma aallartitsissaaq. Ai. Ai. Saamimminik torrallallugu. Julian Papi Kofoed. Saamiata tungaanniatigut. Arsarluaqattaartarami aamma taanna Julian Papi Kofoed. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, illuatungaanut. Torrallavillugu Jaakuaqqap patikkamiuk. Jaakuaq Thomassen, arsaq inissillugu, Hans Mikaelsenip aamma tigugaluarpaa kisianni anisillugu. Takanna nummer 7-imi kiatilik Suulut Petrussen. Illuatungaani Suulummi tamarmik ateqarput nummer 7-imi kiatillit. Aajunalu Julian Papi Kofoed. Anisikkamiuk. Taamaalilluni KTVI. 14-8. 14-8. Assa KTVI. Illersuisuissaartorujussuuvoq aasiit. Taamaappoq. Peter Rosing. Aamma isersimatillugu patitsinni iluatsippaa naamik. Naamik. Anivoq. Anisimavoq. Illuatungaanut TVK qulingiluanik pointeqarput. Tassa oqaatigissavarput angutit aqagu pissartanngorniutivinnissaannut ukua unamminerit tamarmik pingasut malinnaaffigisassat tullii aalajangiisuussapput kisianni arnani aalajangiisoqarnikoq, tassami aalajangerneqarnikuupput kikkuussanersut. Kisianni qiviallattaarumaarpagut soorunami arnat taanna aallakaatitsinissaq qullinnguallalaarnikuuarput. Tassa peqqutigerpiavippat angutit suli aalajangiunneqannginnamik kikkut finalissanersut GSS 1-imut. 16-9, KTVI assut piareersarluarsimarpasipput uunga unamminermut. Aamma TVK aamma illersorluarneqavipput. Joo. Ippassarli. Ai. Anisiinnarlugu. 10-16, TVK pointinnappoq. Julian Papi Kofoed. TVK-mut arsartut pingaaruteqarluartut ilaat. Patitsilerpoq. Torrallallugu. Ja, Peter Rosing. Tassa arsaq kiatigussaneraa nalornerpasikkamik. Joo. TVK-miut 17-10, Peter Rosing. Takanna arsamik aallartitsissaaq. 17-10. Qummuinnaq. Barnabas Kreutzmann. Ja, qallaqqinnarlugu aamma tassa. Ulloriaq Berthelsen. Aa, Ulloriaq Berthelsen, suu, nummer 6. Aajuna arriitsinnerani Barnabas Kreutzmann tiguaa, Ilannguaq Petrussen Ulloriaq aallariareerluni. Ajunngivissumik. Aamma angisuujuami. Aamma Peter Rosingip aallartitsinini ajunngivissumik. 19-10. Ingerpaalunni nikingalerput. Aamma Inussivik isersimuffigalugu massakkut nuanni. Isiginnaartut qiimassimapput. Aamma. Assorsuaq Jakob Thomassen. Norpilaaginnarlugu pointit nikingassutaasut qulinngorput 20-10. Setsit naanissaanut pointit tallimat. Aa, Peter Rosing piareersarpoq. Qallakkaluaqaa. Assa. Peter Rosing pisarnermut suli patitsissuaraluuni illuatungaanukartikkaa tiguneqaraluartoq. Iluatsinngitsoorpaa TVK-miut. Taamaalilluni KTV 21-10 siuarput. Aamma tiguni ajulerpaat Peter qangali aallartitsisaqattaalerpoq pointerpaalussuit. Suu. Iluatsilluartarpai. Peter Rosing. Arsarli anivoq. Illuatungaani. Nummer 17. Hans Miki Geisler. Arsamik aallartitsivoq. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen. Nummer 1-imik kiatilik. Qanormaa Jens Jørgen Petersen, atiana taanna. Aap. Uiortoortariga kisianni ilai alanngaarsinnaariartulerput qujanartumik. Taamaappoq. Ulloriaq Berthelsen. Aajuna illuatungaani aamma ajunngivissumik. Ei! Joshua. Joshua Jørgensen illuatungaani. Annaakkaluaraat utersaarnerani patilluajullugu. Hans Mikaelsen, træneriutigaluni arsartuusoq TVK-mut. Arsamik aallartitsivoq Peter Rosing, Ilannguaq Petrussen, Jens Jørgen Petersen. Nitsit attorneqarsimammata. 12-24. Taava tassa setbold. KTV-mi periarfissaavoq. Jens Jørgen Petersen. Uani iluatsissaaniuk set ajugaassavaat. Aammalumi iluatsillugu. Taamaalilluni sætti siulleq. 25-12. Uani malunnarpoq assut KTV-miut piareersarluarsimasut. Uani sættimi siullermi, unamminermi. Uku aappaa TVK ullaap tungaa aamma unammereernikuugami. Hej. Aikku illersuisui. Ja. KTV illersuisui qiimmavikkamik taakkua. Tassa nuannivittaramik. Taamaappoq. Massakkut nillatsiarput. Taava anden sæt aallartissavaat. Aallartiliippugut aallarteqqissaagut. Aap, tassa anden sæt, sætip aappaat aallartilerpoq. KTV Kangaamiut aamma TVK Tasiilaq. Sætilu siulleq KTV ajugaavaa 25-12 ilimik. Piareerlivipput dommerip inissititerneri aaqqissorpai. Aap, TVK aallarteqqaassaaq. Tassanilu nummer 1, Julian Napaatoq, aallartitsilerpoq. Sakkortunaarlugu taanna avataani anisiinnarpaa. Sakkortunaaramiuk taava illuatungaani Ilannguaq Petrussen, KTV. Sakkortuumik pasikkaluarpaa nummer 10, Hans Mikaelsen. KTV marloraartillugu siuarput. 2-0. Ilannguaq Petrussen. Qulaatinngitsoorlugu nitsit. Taamaalilluni TVK pointimik pissarsipput. Tassa tamarmik illersuisoqaramik. Nippaarissunik nuannivipput. Ai. Aamma. KTVI 3-1-imik siuarput. Tassanilu patitseriassaaq Peter Rosing. Aamma. Ai. Ai. Barnabas Kreutzmann tingillualaavikkaluarpoq. TVK aamma illersorluarneqavikkami maani Nuussuarmi. Hans Miki Geisler. Tassa atii eqqaamaniuminaalaarami uannut suli. Iserpoq. Joshua Jørgensen. 3-3. KTV-mut unammineq una isumalerujussuuvoq. Hans Miki Geisler. Jaguar Thomassen. Tapippai. Ajunngivissumik. Mika takanna isersimavoq. Ei. Iluatsinngitsoorpaa. Tassani paatsooqatigiilaarunaramik. Nummer 2 aamma nummer 6. Julian Papi Kofod. Aamma. Hans Mikaelsen ajunngivissumik. Aamma nammineq sungiusaasuutigisoq. Aallartitsilerpoq. Arsamik aallartitsissaaq. Mika. Ilannguaq Petrussen. Aamma assersuisut attoriarlugit anivoq. 6-4. Aningaasaq. Nummer 10-mi kiatilik. Henrik Martinsen. Arsamik aallartitsivoq. Torrallavillugu aamma. Aammalumi. Nummer 7-mi kiatilik Sulut Petrussen. Piareersimalluarippoq. Arsarneq aassukkaroq. Suu, tamarmik. Suu. Mika. Siulleq 15 minutsiinnarpaat. Julian Apaatooq. Ui. Tunnisilluavilluni. Ai. Kisianni suli arsarneq ingerlavoq. Ai. Aamma una. Aamma. Mika sakkortulaartumik. Ai. Julian. Papi Kofoed. Papi Kofoed. Henrik Martinsen. Illuatungaani Julian. Ai. Joshua. Kisianni attorneqanngilaq, arsarlu anivoq. 9-4. KTVI-mut. Henrik Martinsen. Arsamik. Pointinik pissarsillualaaqattaavipput. Aamma ai. Nitsiattoriarlugit nammunakkarpoq. Ilannguaq ai. Aamma anisiinnarlugu. 5-9. Joshua Jørgensen. TVK-mi arsarluartut ilaat. Patitsilerpoq. Torrallavillugu. Tassa patitsineq aamma pingaaruteqartarami. Sakkortugaanni illuatungaani kukkuallannerit atorluarneqartarami. Taamaalilluni TVK iluatsippaa. Ai. Ai, ajunngivissumik aamma asseriarluni. 10-6. Kangaamiormiut quleraarput. Tasiilarmiut arfinilaartut. Jaguar Thomassen. Ilannguaq Petrussen. Aamma suli Julian Apaatooq, Julian Papi Kofoedimut, suli arsaq aninngilaq. Aamma attoraluarpoq. Ilannguaq seeqquni ippiikkumisaarlugu oqalunnikuugami taamaammat hæveriusoq. Tassa qanilliartorusaarpaat. 7-10. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen. Ai! Aammalumi iluatsillugu. Sulut Petrussen. Pisseriangajavikkunaraluartoruna. Taava sakkukitsunnguamik patikkamiuk nakkartiinnarlugu. Nammineq Sulut aallartippaa kisianni ai. Nitsit qulaatinngitsoorlugit. Paarlaapput. Barnabas Kreutzmann. 11-8. Nikingassut pingasuinnaapput. Aajuna qallunaartaat nummer 11, nummer 17-ilu paarlaapput Hans Miki Geisler iserluni Jeppe Hukui. Hukui. Hukui, ja. Tugaa. Nummer 1-imi kiatilik. Julian Napaattooq aallartitsereersorlu. Pointinnappoq illuatungaani. 12. Arsaq anisikkamiuk. 8. Isiginnaartut assorsuaq qiimmassaalluarput. Ilannguup arsaq anisippaa taamaalilluni KTVK. TVK. Jeppe. Julian Papi Kofoed. Arsaq ajunngivissumik inissillugu. Periarneqanngitsoortoq. Nummer 2. Patitsinissaminut piareerpoq. Kisianni qulaatinngitsoorlugu. Tassa kukkuallanninnguit tamakku pointinik naleqartarput. Mika Olsen. Taatunga TVK-kkut GSS-itsillu nammineranni. Aalajangiisuunngitsumik oqaluasaartorujorak nuannivippoq. Immersorneqaqqilaarluni iluaq. Taamaappoq. Aamma illuatungaani pulatta Skifte Egede. Una nummer 11-mi kiatilik qernertuni. Tassa qaammat ataaseq matuma siorna sungiusaqataasalersimavoq. Aatsaat misiliilluni, GM-eqataalluni. Aallartittussanngorpaa arsaq. Aammalumi takigami. Suu, Jeppe. Iluaqutigaat. Hugo. Joshua Jørgensen qulaatinngitsoorpaa. Taamaalilluni pointit. 15-11. Ulloriaq Berthelsen. Jeppe Hugo. Sakkukinaalaarlugu. Ungassitilaarpaat. Ulloriaq Berthelsen. Ei, kingusinaarami. Nummer 10. TVK-mi. Hans Mikaelsen, tassa taanna træneriutigaluni arsartoq. Ai. Nummer 10 kiatilik Henrik Martinsen. Kukkulaartoramiuk. Tassa uku KTV paasivara oqaloqatigaakka Mika ima timersortarfeeraa suliaritissimasut tassa aatsaat januaariminngaanniit sungiusarlutik aallartissinnaallutik. Ai! Piareersimaffiginngitsoorlugu inorporamiuk. Mika. 17-13. 18-13. Henrik Martinsen arsamik aallartitsissaaq. Peter Rosing qasuersaartinneqarpoq. Saa. Sakkortuukasimmik patippaa. Uani takusinnaavarput. Tassa Joshua. Barnabas Kreutzmann aamma tigulluaraluarpaa. Kisianni kinguinnaq arsaq ingerlagami. Hej, Mikap arsaq ajunngivissumik tigullugu angumeraa. Ai. Julian Papi Kofoed aamma ajunngivissumik. Aallaqqaataaniit. Ai! Ai! Ingiaqatigiinnartooramiuk. Nummer 7-mik kiatillit Suulut Josefsen. Arsaq. Taku. Naatsorsornerluttooramiuk. Suu. Qummukaqatigalugit ammukaqatigivaa. Peter Rosing iseqqippoq. Ilannguaq, Peter Rosing. Peter sakkortujaamik, ajunngivissumillu iserpoq. 20-14. Isiginnaartuunaat nippakkaluttuinnarput. Jaguar Thomassen. Joshua Jørgensen, Hans Mikkelsen. Ej. Julian Papi Kofod, ajunngivissumik. Aana. Pilluariarami. TVK iluani taakku Julian Papi Kofod aamma Joshua Jørgensen. Malunnaataalluavittaramik. Aamma illuatungaani tassa taamatut pisseqatigiusaannarlugu. 16-20. Suulut Josefsen. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing utersaartoq. Aamma. Aamma. Assa, sakkortoorujussuarmik. Suulut Josefsen ajunngivissumik tigugaluarpaa kisianni arsaq anigami. 21-16. Suulut Petrussen. Julian Apaatooq, Julian Papi Kofod. Peter Rosing. Aamma ala sakkortoqarpoq. Marloriarlugu atorneqarsimammat. Aana takussavarput. Soormi taava. Anivoq. Aamma anilluni. Julian. Napaatooq. Napaatooq. Julianerpassuugamik. Suu. Ilannguaq Petrussen aamma anisillugu. Sakkortunaarlugu anisittoorpaa. 22-18, tassa point nikingassut tassa sisamaanngoqattaaginnarput. Uanili KTVI siuaqqavoq. 22-raarluni TVK 18-eqaqqasoq. Peter. Tassami. Tassa. Ulloriaq Berthelsen. Ulloriaq torpallivillugu patippaa. Peter Rosing. Arsaq saviorartilaarlugu. Barnabas, Ilannguaq. Ai. Ilannguaq. Netsit attorneqarsimammata. Illuatungaani match point. KTVI. Point ataasinnguaq amigaatigaat. Peter. Jaa. Immiussumik. Kisianni suli arsaq ingerlaannaq. 2-0. Aana takussavarput spring servernerata tigugamiuk. Aamma illuatungaani tassa piareersimaffiginngitsuutallattoorlugu. Suu. Ajunngilaq. Taamaalillutik KTVI sætsinik marlunnik siuarsimalerput, uanilu sætsimik ataatsimik ajugaqqikkuni tassani. Uani KTVI imaat unamminera uani pingaaruteqartorujussuuvoq KTVI-mut. Aamma unamminerup tullia isiginnaagassarput GSS hold 1 AVE-lu pingaaruteqartorujussuuvoq Finalimullu aamma sunniuteqangaatsiartussaalluni. Tassa AVI ajugaassaguni. Kamp unammineq kingullerpaaq aalajangiisunngussaaq. Tassa GSS hold 2 KTVI-lu. Kisianni GSS hold 1-inut ajorsaruni isumaarutissaaq taamaalilluni GSS 2 finalissallutik AVI ajorsarpat. Kakkami pissanganarmata. Tassa taamaappoq. Tassa arnani unamminerit aqagu qanoq oqartarpat. Aalajangereernikuugamik, tassa imaluunniit inissinniunnissat aalajangerneqarnikuugamik. Taamaalillutik kikkut finalissanersut nalunaarnikuullutik. Taamaattumik uku angutit inissinniunnera taanna pissanganarnerat pissutigalugu aalajangiisussallu pissutigalugu taava aallakaatitsineq allannguallappoq. Aallarteqqileriarput uteqqissaagut. Taamaammat uanga sinissimavunga. Yes. Takanna Jonas Meinke inissisimaffinnik misissuivoq. Aallarteqqilerput nummer 3 Ilannguaq Petrussen piareersarpoq. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Martinsen. Ai. Ai. Taamaalilluni TVK pointimik ataatsimik pissarsivoq. Julian Papi Kofoed patitsinissamut piareersarpoq. Oj. Paaseqatigiinnerpiartuartik. TVK-mut. 2-0. Mika, Ilannguaq, Henrik Martinsen. Peter. Peter sakkortuumik Patrickimiuk akineqarami akianinngaanniit naterma avataanut nakkartinneqarpoq. Taamaalilluni KTVI ataatsimik pointinnappoq. Massakkullu Peter Rosing piareerpoq. Sakkortuumik patillugu. Ai! Ai! Tassa piareersimanngillatsiaraanni taamatut salloqittarneqartaramik. Ai. Ilannguaq. Mika. Oj. Oj. Suli arsarneq. Aa. Silarmi qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerneqarsimammat. Pulasoorpoq. Tamavissuarmi. Suu. Qaangeramiuk. Immaqa ullaaq pulatsip skifti oqarneratut qanoq inissisimaneq aallaavigalugu annaaneqarpat aamma ajunngitsuutinneqarsinnaagami. Kisianni uani tamavimmi pulagami. Ai. Taamaalilluni TVK siuarlualaarpoq 5-1. Ai, aamma! Ai, ai, ai. Naallu! Aana. Ai, aamma! Annaallualaaqattaavippai Kangaamiormiut. Mika? Anivoq. KTV marloraarpoq. Suu. 2-5. Tassanilu nummer 6, Ulloriaq Berthelsen. Patitsivoq. Nummer 9, inuusuttuarartaat Akkajuk Mathiussen. Pointinnatsitsivoq. Anivoq. 6-3. Taavalu nummer 10, Henrik Martinsen. Aamma sakkortunaarlugu, anisiinnavillugu. TVK arfineq-marloraarpoq, KTV pingasoraartut. Inuusuttuarartaat patitsilerpoq. Akkajuk Mathiussen. Ai. Inuuttuulaarluni. Taavalu Mika Olsen. Piareersarpoq. Anisiinnarlugu aamma. Soorlu arsarnera sakkukilliuminaarpoq. Eqqassiimisorujussuuvoq. Sulut Josvasen, Mika Olsen, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, assersuisoq, Jeppe Hugo, attoriarlugu arsaq anivoq. Sulut Petrussen. Illuatungaani aamma assersuisoq attoriarlugu anivoq. Julian Papi Kofod. 9-5. Arriitsinnaanut takuarput. Sakkortoorujussuarmik patikkaa. Julian napaattooq. Ai! Aamma! Au! Suli! Ajornartorsiortitsilaavissorpoq. 10-5. Tassa KTV nukinnik sipaarniassagun uani sætti ajugaaffiginartussaagaluarpaat kisianni tassa volleyball taamaakkami. Aajuna. Jeppe Hugo. Assersualaavillugu. Qaammat ataaseq missiliorlugu TVK-mi ilaasortaareerluni. Nunatsinni pissartanngorniunnermi ilaasoq. Julian napaattooq. Arsarlu anilluni. Junioraasuat. Ilannguaq Petrussen. Arsaq marloriarlugu attorneqarmat. 7-11. Ilannguaq Petrussen. Julian Napaatooq. Hej! Assa. Julian Papi Kofod. Arsaq marloriarlugu Kangaamiormiut attorsimavaat. Taamaalilluni Tasiilarmiut pointinnallutik. 12-7, pointit pingasuttuassut tallimanngoqqipput. Julian Papi Kofod. Au, ei! Ajunngivissumi. Kisianni qulaappaat. Toqqartallugu, kisianni aamma illuatungaani tigulluarlugu. Peter sakkortujaamik inissilaaginnaqaaq 8-12. Peter tassa torrallaasaqattaartarami. Holdimi pingaaruteqartut ilagilluinnarpaat. Angisuujulluni. Springsav. Hej, aamma ajunngivissumik. Sakkortujaakasiugami. Torrallertorujuuvoq. Suu. Arsaq alla. Qanormigooq, qanormigooq. Qanilliartorpaat. Aamma. Kisianni muusaaninngerneqarluarpoq Julian. Ei. Papi Kofodimik. Ala. Aana illuatungaani. Aamma. Artukeerluarpaa. Aamma. Aamma. Ai. Nitsiattortoorsimagami. Jeppe. Qaniluallak 10-12. 10-12. Ain, assa. Taamaattuulluarpaat. Suu, illuatungaani aamma piareersimalluarput. Aap. Ai, ei. Nitsit attoramigit, anaap. Taamaapasippoq, suu. Ilumut pulalaarunarami. Jeppe Hugo. Atitsilerpoq. Aamma Mika. Ajunngivissumik. Suu. Mika, aamma arsaq anisiinnarlugu. Pointit pingasut marluinnanngoraluaramik. Suu, sisamanngoqqipput. Sisamanngoqqipput. Jeppe Hugo. Ulloriaq ajunngivissumik assersuisut. Aamma ajunngivissumik imaat assersuigaluarpoq kisianni. Suu. Nakkarpoq arsaq. Ulloriaq Berthelsen. Ilanngu torralliullugu tunigimmiu. Tungaani aamma. Aamma. Aajuna. Tassa pikkoriffigamigit suli Petrussen taanna. Kisianni arsaq. Annaapaat suli. Suu. Sulaarsi ingerlavoq. Aajuna. Ai. Aamma. Ai. Nitsiattorneqarsimavoq. Tassa. 15-11. Imaattup Mika Olsenip. Jeppe Hugo anillappoq. Ai! Paatsooqatigiillutik annaangajavippara arsaq. Out. Anivoq 12-15. Tupannaamik nillertoortarama. Nummer 10 kiatilik Henrik Martinsen. Aallartitsissimik piareersarpoq. Illuatungaani Joshua Jørgensenip. Aamma. Ai! Ajunngivissumik nummer 7 kiatilik Suulut Josvasen. Arsaq inissillualaaginnarlugu. Nummer 9 kiatilik, tassa taanna inuusuttortaat Akkajuk Matthæussen. Arsaq aallartissamaarpaa. Piareersarpoq. Ajunngivissumillu. Aamma! Aamma! Ai, Peter Rosing piareersimanngitsoq. Aamma tuallallugu. TVK 17-12-imi siuarput. 17-12. Pointit pingasut tallimanngorput. Una. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Mika Olsen qanormigooq. Kisianni tiguneqarluarpoq. Julian Napaattooq illuatungaani. Tukeerluarneqarpoq. Julian Papi Kofoed sukataarluavippoq TVK-minngaanneersoq. 17-13. Mika. Nummer 7, Sulu Petrussenip blokeertuarmat. Arsaanivoq Julian Papi Kofoed. Tassa point ingerlamallattaramik. 14-17. Ingerlaannaq pingasuinnanngorput. Ai. Ai. Imminut aporput. Aamma. Tassami aamma. Tassa aappassaa taamaasivoq Suulut Josvasinni ingiaqatigiinnartoorlugu. Mika Olsen, piareersarpoq. Ai. Ai. Pitammi illuatungaani aamma taamaalivaa. Joshua Jørgensen, Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Suulut Petrussenip paani avataani. Netsit attorneqarsimammata, TVK-minngaanneersunik pointinnapput 16-17. Point ataasiinnanngorpoq. Mika Olsen, piareersarpoq. Aana. Julian. Ai. Papi Kofoed, ajunngivissumik. Patikkuartaramiuk. Suulut Josvasen arsamik aallartitsivoq. Iserpoq. Titarnermiisimavoq. Tassa dommeri aalajangiivoq, aalajangiinera ataqqineqartussaavoq. Naappoq. Mika. Piitaq sakkortujaamik, overtrådt. Taamaalilluni 20-16. Aamma pointinik ingassutaasoq aamma sisamanngoreerpoq. Suli. Ai. Julian Napaattooq, Julian Papi Kofoed. Piitap akiinnarlugu. Sakkortuumik paterujussuarpaa. Suu. Uani tre sætimi TVK 20-qarpoq massakkut. Tassalu nummer 7, Suulut Petrussen, netsit qulaatinngitsoorpai. Tappika inuusuttuartaat. Ulloriaq Berthelsen, Julian Napaattooq. Oj. Hans Mikaelsen, Peter eqqoriarlugu arsaanimmat. 22-17. Julian Napaattooq taakku arsamik aallartitsivoq. Mika Olsen, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, aamma isertillugu. 18-22. Tassa aamma aasiit 25 ungasilliliarnerluni. Soorlu. Tassa pissanganarput. Pissanganaq. Ilannguaq Petrussen piareersarpoq patitsinissaminut. Aamma tassa paaseqatiginngitsuallannerat pointimik naleqarpoq. 19-22. Ilannguaq Petrussen. Julian Pape Kofod. Barnabas Kreutzmannip ajunngitsumik tigugaluaraa. 23-19. Pointit marluinnaat amigaatigilerpaat TVK. Isiginnaartut qiimmassaalluipput. Julian Pape Kofod. Arsaq iserpoq. Tassa taanna eqqartugarput aamma ullumi. Ilumut isernersoq aninersorluunniit. Match point. TVK set point. TVK nikallujaattorujussuuvoq aamma. Illuatungaani Peter Rosing sakkortujaamik asserneqaraluarluni anivoq. Pissanganaq angummatissanersut. Saavi ajunngivittaramik. 20-24. Qanormigooq. Ikkunuku meeqqat. Meeqqat. Suna nakkaasimanerpaat. Suu. Taamaappoq. Meeqqat unamminermik unitsitsigallarput. TVK illersorneqarlualaavipput. Suu. Aamma iluatsinnagu taamaalillutik. 2-1. Suli sætsimik ataatsimut unammeqqinneq ingerlaseqqissooq. 25-20. Tassa ilarmi unammigaata tusaqquulertagara imaat, isiginnaartut illersuinerat TVK Tasiilaq. Assorsuaq niaqqunniaakkaavippoq. Sætti siulleq 15 minutter, tullia 18 minutter, massakkut sætsimut naammassisoq 19 minutsinik sivisussaqarpoq. Uanili TVK ajugaaqqissianut taava sætti tallimassaat aamma ingerlanneqariaannaavoq. Una unammineq KTVI-mut pingaaruteqartorujussuuvoq, ajugaasariaqarpaat periarfissaqarniassagunik finalimut. Tassa waterbold nuannequtigisaramiuk kikkulluunniit ajugaariaannaasaramik. Yes, tassa una unammineq malinnaaffigisarput, sætsit sisamassaat aallartinneqarpoq. Kangaamiuninngaanneersut KTVI aamma Tasiilaminngaanneersut TVK unammisorivagut. KTVI-mut unammineq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa sætsit marluk KTVI ajugaanikuuai, TVK ataaseq. Uanilu TVK aallarteqqaasooq. Nummer 1-imik kiatilik Julian Napaattoq. Qanormigooq. Aamma. Antenna eqqortoorlugu. Tassa ullaatungaa paasivarput antenna eqqorneqarpat. Arsaq. Ukkusumik. Imaattorneqassasoq. Ai. Peter. Arsaqanivoq. TVK ataasaqarpoq, aamma KTV ataasaqarpoq. Nummer 10, Julian Pepi Kofod, patitsivoq. Arsaq niaqumminarlu. Aamma. Peter Rosingip sakkortuumik patikkamiuk anisiinarlugu. TVK 2-1-imik siuarpoq. Ai. Imminut paatsooqatigilaarnermikku aamma. 3-1 TVK-mut. Soorluuna aamma TVK-p arsarnini tigulluaraa. Ila kissakkiartorpasipput. Suu. Arsaq avataani anisillugu. KTV Peter Rosing piareersarpoq. Aamma anisiinnarlugu. 4-2. TVK-mut. Taannalu Joshua Jørgensen patitsissaminut piareersarpoq. Torrallavillugu. Ai. Nitsiattorneqarsimammat. Dommeri aalajangiivoq. Ulloriaq Berthelsen. 5-3. Arsamik aallartitsivoq. Hans Mikaelsen. KTVI, TVK kissalluavikkamik. TVK 6-3 siuaqqavoq. Kisianni suli illuatungaanut saassinnaavoq. Suu. 6-2. 6-3. Grafikkerput qimataalaaqqagami. Tamarmik målimik ataatsimik. Attoqqapput. 6-4. 6-4, KTVI-mut. Arsaq, KTV perialerpaa. Jens Jørgen Petersen. Ai. Anisiinnarlugu arsaq. Nummer 9. Akkajuk Matthæussen. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsissimaarpoq. Aana. Suulut Josefsen. Suatungaani. Oj. Torrallallu. Tiugaluarpaa. Jaguar Thomassen. Aajuna takussavarput. Akulloqqulluavillugit arsaq nakkartikkamiuk. Tassa tamarmik arfinileraarput. Ai. Soorlu tuinippilaara. Tumut. Taamaappasikkamik. Nummer 9-mik kiatilik Akkajuk Matthæussen. Piareersarpoq. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen. Kisianni assersuisut ajunngivissumik assersuipput, taakkuupput Suulut Petrussen aamma, Suulut Josefsen aamma Julian Napaattooq. Ajunngiipput inissisimanerat. Aamma centeriusorli Suulut Petrussen. Suulut, naamik. Josefsen. Illuatungaani Suulut Petrussen nummer 7, illuatungaani Suulut Petrussen, Suulut Josefsen. Suu. Tamarmik Suuluupput nummer 7. Arsaq aallaqqaataaneerneqarpoq. Julian Papi Kofod sakkortuja tassami paan avataatuinnguanut anisillugu. Siu. Anilu Peter Rosing iserteqqinneqarpoq. Henrik Martinsen anilluni. Aamma. Op, aamma. Peter Rosingip arsaq nakkartiinnaramiuk. Illuatungaani TVK-p annaatingajavippaa. 8-9. 8-9. Malissavarput kisianni. Aajuna Peter Rosing sakkortujaamik. 9-9. Naligiipput. Malugineqanngitsoorami dommerip aallaqqaataaneertitsinera. Hans Mikaelsen, Julian atiiminut. Ajunngivissumik Papi Kofod. Qatitsillualaarpoq. Julian Napaattooq, Julian Papi Kofod. Tunilluavikkamiuk. 10-9. Ilannguup aamma kisianni. Aamma suli. Ei! Aamma anivoq Suulut Petrussen. Sukkasoorujussuarmik makersuutipallapput. Suu. Annaaseriataarnerat periataartaramik nuannivipput. 11-9. Peter. Ei. Sakkortujaamik. Patitaa. Julian Napaattuup. Soorlu una taamatut patitsissamaalaarami qularipajunnajoq. Suulut Petrussen. Sakkortoorujussuarmik patitsaarami Peter Rosing. Ai. Sulili TVK siuaqqapput. Nitsit attorneqarsimammata. Naligiilerput. 11-11. Pissanganaq, una satsi pissanganarniarunarpoq. Alaarsuarmi. Maakapilunga tupalaartarami. Uani torrallaavillugu asseramiuk. Ai. Kisianni anilluni. Attorneqarpaat ilaasa. Immaqa kukimmissimavaa. Aamma. Au. Arsaq illuatungaanukanngissoorpoq. 12. Taamaalilluni. 11. Siullermeerlutik Kangaamiormiut siuarput. Illersuisut qiallaannalaaginnarput aasiit Suulu Petrussen. Kisianni anisiinnarlugu. Tassa aallartitseriarneq aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Illuatungaani normu 1-imi kiatilik Julian Napaattooq. Aallartitsissamik piareersarpoq 12-12. Isiginnaartut nippakkaluttuinnarlutik. Taamaappoq. Peter illuatungaanuulaaginnarpaa sakkortuallaanngitsumik Hans Mikaelsen. Ana. Assersuisut attulaaginnariarlugit aamma. Arsaq aamma anivoq. Aajuna takussavarput. Mika pulaarami tassa taanna oqaatigisaa, Antiineq eqqaani. Aap. Assissagaanni arsarlu iserpoq. 14-12. Peter pisariaqartinneqalerami sukapporaasi. Aap. Atitsisaarami sakkortoorujussuarmik. Ilannguaq Petrussen. Julian Napaattooq, Julian atiminut, kisianni suli arsaq suli. Ai. Aap, illuatungaanut. Imminut Julian Napaattooq, apuuttarniarlugu. Hans Mikaelsen, illuatungaanukarlugu. Ilannguaq Petrussen, Peter. Hans Peter. Aamma taamatut. Attorneqarsimammat. Aajuna. KTVI pointinnappoq. Arsaq attorneqariarluni anisimammat. 15-12. 12. Hans Mikaelsen illuatungaanut. Peter. Peter. Anisimavoq. Anilluni. 13-15. Aajuna. Takussuarput. Så. Aap, anigami. 13-15. Nummer 2, Julian Papi Kofoed. Aallartitaa aamma anisiinnarlugu. 14-15. Team timeout. KTVI piumasarisimavaa. Avillatsiarnissaq. Qanormita Mika Olsen oqaaseqarsimava? Jep, aallarteqqittarput. Point nikingassut ataasiinnaavoq KTV 15-eqaqqavoq, taava TVK 14-eqaqalluni. Uanilu aallartitsissooq. Nummer 2 kiatilik. Julian Papi Kofoed. Isiginnaartunnilluaavissimavoq. Ai. Ai. Peter. TVK-p annaallunneqattaalaavippaa. Ilannguaq. Ulloriaq. Ai. Aamma sakkortunaartoq. Sakkortunaartoq Joshua Jørgensenip arsaq anisiinerpaa. 17-14. KTV siuarpoq. Pointinik pingasunik. Oj. 18-14. Anisiinnarlugu. Taamaalilluni TVK 15-eraarpoq, aamma KTV 18-eraaqasoq siuaqqalluni. Nummer 6. Joshua Jørgensen. Patitsissimanik piareersarpoq. Hans Mikkelsen. Takartiinnaruppaa. Ai. Ai. Oj, ajunngivissumik. Arsaq nakkartippaa. Aamma TVK-p torpallallugu arsaq nitseeqqoriarlugu nakkartippaa Hans Mikkelsen. Nammineerluni aallartissavaa. Ana. Nitsit attorsimagaat. Marloriarluni. Attorneqarsimavoq, aana takussavarput. Team timeout. Kikkut timeoutersimassanerput. Takanna Julian Papi Kofoed ilaani oqaluffigivai. TVK timeouterpoq. Hans Mikkelsen piareersarpoq. Aallartitsissaminut. Aallarteqqipput. Ai. Ai. Barnabas Kreutzmann. Oj. Torpallavillugu. Jaguar Thomassen. 17-20. Jens Jørgen Petersen. Aamma sakkortunaarlugu. Tassa uani suli unammineq ammasorujussuuvoq. Arlaata satsi ajugaaffigereernaavaa. Ai. Ai. Julian Papik Kofoed. Sukataarluavikkami. Taamaappoq. TVK-mi massakkut arsarluarnerpaatut. Suu. Taasinnaasarput nummer 2 kiatilik. Julian Papik Kofoed. Aamma illuatungaanut apuutinngitsoorsipaat. Maanna Jaguar Thomassen. Nummer 9 Akkajuk Mathiassen. Iluatsinngitsooramiuk. Ilannguaq. Peter Rosing. Aamma. Ajunngivissumik. Assersuisoq eqqoriarlugu anivoq. Pisarnermisut. Attorneqarsimanngikkaluaruni aamma inissilluaraluarpaa. Suu. Aajuna. Pisarnermisut sakkortuumik patikkamiuk. Ei. Ilannguaq. Peter Rosing. Aamma. Uani tassa Peter Rosing iluaqutigillualaarpaat sakkortuumik patitsarnera. Suu, assut. Uanilu toqqaasagaluarama tassa Peter Rosing toqqassagaluarpara arsarluarnerpaatut. Ai. Suli. Aamma. Aamma suli ingerlavoq. Ala. Tassalu 24-19. Matchbold KTV-mut. Aamma iluatsissagunikku uani tassa unamminermi ajugaassapput. Illersuisut nilliapput ataaserlu. Kisianni Julian Pape Kofoed tunniutiinnanngilaq. Suu, iluatserujussuarpaa. Inissilluataavillugu akiatungaanut aajuna. Torrallavillugu aamma tunigamiuk. Suulut Josefsen. Peter. Ajunngivissumik aamma Julian illuatungaani. Aamma. Ai. Ai, tuninerlullugu. Taamaalilluni KT-85 sætsinik pingasunik ajugaavoq, TVK ataaseraartoq. Nå, Andreas, pissanganarseriaannarput. Taamaappoq. Unamminerup tullia. Aallartileriarpat uteqqissaaq taannaavoq angutit GSS hold 1 AVE-lu. Aamma taanna aalajangiisooqataasussaavoq. Aappi. Taannalu aallartileriarpat uteqqissaagut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.